Alléluia, alléluia, alléluia. Bonjour, bonjour, na banso bakolanda video oyo. Ngai Ser Zero na chaîne oyo racheter les temps car les jours sont mauvais. Na eli susu na tongo na lelo ko partager le loba nzambe na peuple de Dieu. Na thème oyo Ashe ya Noa eza nano ouvert. Donc ezokoluka bato bakota parce que ministère racheter les temps car les jours sont mauvais. Nous vivons dans les mauvais jours. Tous en apportant un âme à se repentir, un âme à reconnaître que azana na temps ekoki pota kota na Ashe de Noa parce que soki Ashe de Noa ekangami ekozala trop tard. Yango na eli susu ko partager liloba na Nzambe Ser Zero. Donc Jésus numéro 1 plus nga 0 tosali égal à 10, c'est la folie pour le monde. Yango na ekoloba sous peuple de Dieu na kota na introduction ya liloba na Nzambe. Na tango oyo po ya tozo vivre na tango ya fin tolingi komema bana na Nzambe na connaissance ya parole de Dieu. Na pourquoi na lelo toye ko partager liloba surtout tozali na moto oyo ko interpréter yango na monoko na allemand parce que Seigneur azo tia toujours au cœur de moi que naeba ko te ya liloba oyo surtout na mboka oyo tozali na mboka oyo tovanda na mboka oyo ozali o racheter ba arme oyo eza nano na libanda eza koyeba Nzambe te à travers liloba oyo bayeba ko se repentir bayeba kokota na Ashe ya Noa. Donc basé son interprète ou interpréter na ki allemand maté à autorité à surtout afin que peuple allemand bayeba pe ko bénéficier quelque chose ou bien na mboka oyo tozali baninga oyo toza na bango na Allemagne bayeba ko bénéficier chose na Allemagne nga na koloba na français moto ya allemand akointerprete na monoko ya allemand. Donc yango na yesusu teme na nga ezali nde nauti koloba ke Ashe ya Noa ezali nano vert ezoluka bato bakota. Donc tokozwa liloba na Nzambe surtout tokota na parole de Dieu sikoyo pote tokotanga na ki allemand nsima tokointerprete maloba na monoko ya lingala ou bien français moto ya allemand akoyeba kointerprete na allemand parce que Nzambe nde moto azotianga au cœur nayeba kopartage liloba oyo surtout na peuple allemand lisusu oyo bazali kati na biso. Tokokota na liloba na Nzambe na livre ya Genèse chapitre 6 verset 1 à 3. Tokotanga na monoko na allemand na kombo na Yesu Christ. Die Menschen wurden immer zahlreicher und breiteten sich auf der Erde aus. Da bemerkte die Gottessöhne, wie schön die Töchter der Menschen waren. Sie wählten diejenigen aus, die ihnen am besten gefielen, und nahmen sie zu Frauen. Da sagte der Herr, die Menschen sollen nicht mehr so alt werden. Ich werde ihnen meinen Lebensarten nicht mehr für so lange Zeit geben, denn sie sind schwach und anfällig für das Böse. Ich werde ihnen Lebenszeit auf 120 Jahren begrenzen. Donc ndenge ozi kotanga na parole de Dieu tokozwa lisusu kaka na même Genèse wana chapitre 6 verset 8 à 9. Nur Noah fand Gnade bei dem Herrn. Dies ist seine Geschichte. Noah war ein rechtschaffender Mensch, ganz im Gegensatz zu seinen Zeitgenossen. Er ging seinen Wege mit Gott und hörte auf ihn. Alors so tokomi ntina eloba na Nzambe tomoni ke Nzambe amonaki na suka ke bana na bato tozali susembo te. Wenn wir uns die Geschichte von Noah anschauen, wir sehen, dass Gott gesehen hat, dass die Menschen nicht treu waren. Alors alobaki ke molimo na nga ekomela so ntango molai te kati na bana na bato. Und er sagte, dass sein Atem nicht mehr so lange in den Menschen bleiben soll. Mais so totangi na chapitre wana tomoni ke Nzambe apesaki pepe bato bavivre 120 ans. Aber wenn wir das Wort lesen, sehen wir, dass Gott gesagt hat, die Menschen sollen 120 Jahren werden. Mais to me poser sikoyo question, est-ce que na génération na biso bien na temps na biso tozokoma 120 ans? Stellen wir uns die Fragen, werden wir tatsächlich heutzutage noch 120 Jahre? Tozovivre yango lisusu te. Meistens kommen wir nicht an diesem Alter ran. Ezali pasi pe mawa. Es ist sehr traurig.
mpona nini topose question mpona nini tozokokisa yango lisusu te. Warum erreichen wir diese hohen Alter nicht mehr? Réponse na biso ezali kaka désobéissance ya Die nzambe. Antwort ist, weil wir Gott nicht gehorchen. Alors désobéissance ya nzambe, nzambe noa azwaki grâce epai na nzambe. Durch die Ungehorsamkeit haben Menschen diesen hohen Alter nicht erreicht, aber Noah hat Gnade vor dem Herrn gefunden. Yango tozwaki na livre ya Genèse na 6 na 8 ti 9. Deswegen lasen wir 1. Moses 6 von 8 bis 9. Elobi na biso boye nga na otanga na français. Mais Noé a trouvé grâce aux yeux de l'Éternel. Voici les... Pardon, Noé a trouvé grâce auprès de l'Éternel. Also Vers 8 sagt schon, dass nur Noah fand Gnade vor dem Herrn. Noé azwaki grâce epai éternel parce que Bible elobi na biso ke Noé azalaki sembo, azalaki un homme intègre. Noah fand Gnade vor dem Herrn, weil er treu zu Gott war. So totali na Bible eza na bato Seigneur amonaki ka bazalaka juste epai intègre epai na bango. Wenn wir in der Bibel lesen, gibt es viele Menschen, die treu zu Gott waren und der Gott vertraute ihnen. Totali na livre ya Job chapitre 1 verset 1. Wenn wir in Hiob 1,1 lesen, tomona mpe ke Job azwaki grâce epai na nzambe. Pardon, Job abengamaki l'homme juste epai intègre. auch Noah wurde als ein gerechter Mann von Gott genannt. Donc ezokomonisa biso ke nzambe aza na posa bato bazali juste ou bien intègre. Das zeigt uns, dass Gott Menschen braucht, die treu vor ihm sind. Yango na ntango oyo me biso lelo na génération na biso tozwi grâce. Wir in unserer Zeit, wir haben die Gnade erhalten. Parce que soki tolobi ke nzambe atala biso ke tozala intègre neti Job na Noé tozali te. Wenn Gott darauf schauen müsste, dass wir gerecht vor ihm laufen, sind wir das wahrscheinlich nicht. Ngai se ozonaloba toujours ke ngai aza moto ya masumu. Ich selbst sage immer wieder, ich bin eine Sündiger. Soki nzambe abiakalifie ngai neti bato akalifai na Bible akokalifie ngai Wenn te. Gott mich in einer Kategorie stellen sollte, würde er mich wahrscheinlich in keiner Kategorie stellen. Mais Aber nazwi grâce na Jésus Christ. ich habe die Gnade durch Jesus Christus erhalten. Grâce à Jésus Christ yango ezopesa ngai meme makasi ya kofongola meme Bible. Durch die Gnade von Jesus bin ich fähig, die Bibel aufzumachen. Grâce à Jésus Christ ezosala ngai ke nakoma meme ntina age oyo nakomi Durch lelo. die Gnade Jesus kann ich diesen Alter erreichen, den ich heute erreicht habe. Grâce à Jésus Christ yango nalingi koloba na yo mpe ke ezokolinga yo ozala ndenge okoma lelo. Das möchte ich dir auch sagen, durch die Gnade von Jesus bist du das, was du heute bist. Parce que soki ozali ti lelo Weil wenn du bis heute noch lebst, ezali grâce ya ist Jésus es durch Christ. die Gnade Jesu. Touti kovivre makambo ya corona. Wir haben die Zeit von Corona durcherlebt. Tomoni bato nini Wir haben bakufaki. gesehen, wie viele Menschen daran verstorben Toyebi sind. bato nini oyo biso Wir toyebaki haben gesehen, die bakufi. Menschen, die wir kennen, die daran verstorben sind. Peut-être bazalaki sembo juste koleka Vielleicht biso. waren sie treu als wir, Mais bazwi grâce oyo biso tozwi aber te. sie haben nicht die Gnade erhalten, die wir erhalten haben. Tomoni na corona Wir haben in der Corona-Zeit gesehen, bapaster dass bakufaki, Pastoren verstorben bachrétien sind, Christen bakufaki, sind verstorben, badokter bakufaki, Ärzten sind donc verstorben. bato ya mayele bakufaki, intelligente Menschen sind bato ya verstorben, bien bakufaki wohlhabende Menschen sind verstorben, koleka biso. die viel mehr erreicht haben als wir, Mais biso tokufi aber te. wir sind nicht verstorben. Donc grâce yango wana. Das ist die Gnade. Grâce wana yango ezotinda ke toyeba toyamba Yesu Diese Christ. Gnade macht uns, befähigt uns, Jesus zu kennen. Po to grâce oyo biso to connaître Jésus Christ toyeba ke arche ya Noa eza na ofongoma place ezali na kati ya arche ya Um zu Noa. erkennen, dass da noch Platz ist in der Arche von Noah. Donc Jésus Christ oyo ya grâce azosala biso tosaisis grâce Die wana. Gnade, die wir durch Jesus erhalten haben, macht, dass wir leben und wir müssen diese Gnaden Ndenge festhalten. ndenge alobi na Jean 3:16 Wie er es in Johannes 3,16 gesagt hat, elobi na biso ke es steht geschrieben, tomoni na livre ya Jean 3:16 ndeni alobi venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Johannes 3,16 steht, kommt zu mir, die ihr beladen seid. Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Jean chapitre 3 verset 16. Verset 16.
pardon, elobi car Dieu a tant aimé le monde. Denn Gott hat die Menschen so sehr geliebt, Il a donné son Fils unique, dass er seinen einzigen Sohn für sie hergab. afin que quiconque croise à lui ne périsse pas. Denn jeder, der an ihn glaubt, wird nicht verloren gehen. Grâce à Jésus-Christ, yango Durch ezosala Jesus biso haben wir die tozala Gnade lelo. erhalten, dass wir noch heute leben. Yango naye koporte yo liloba lelo. Deswegen möchte ich dir diese Nachricht mitteilen. Tala position nini yo ozali. Schau dir die Position, in der du dich gerade befindest. Est-ce que ozosaisir grâce à Jésus-Christ kati na bomoi na yo? Siehst du die Gnade Jesu in deinem Leben? Soki ozosaisir yango te oyebaki mutu moko akufaki na corona? Wenn du es nicht begreifst, aber guck mal in deinem Umfeld, da gibt es bestimmt jemanden, der an Corona Ou verstorben bien ist. mutu moko azwaki maladi ya Oder corona? der davon erkrankt wurde. Tuna ye ndenge nini ovengaki na maladi oyo ya corona? Frag ihn, wie er das durchlebt hat. Parce que ngai nalandaki interview ya pasteur Samuel azwaki corona. Weil ich habe ein Zeugnis vom Pastor Samuel verfolgt, der Corona hatte. Nalelaki. Und ich habe geweint. ayebisi nga pasi Er hat nini oyo gesagt, wie amonaki. schlimm, welchen Leid er durchmachen musste. ayebisaki nga moma nini akomaki. Er hat gesagt, in was für einem Moment er sich befand. amonaki monene na nzambe. Und er hat die Na Güte Gottes grâce na gesehen und seine nzambe. Gnade. abaki ke grâce à jésus christ Er hat gesagt, die Gnade Jesu. ntango tozwi non corona te tozosaisir yango te. Als wir Corona nicht hatten, haben wir es nicht begriffen. soki ovivaki na corona Wenn du Corona durchlebt hast, okomona grâce ya jésus siehst christ du die Gnade monene ya Jesus jésus und die christ Größe von Jesus epasi na bomoi in na deinem yo. Leben. donc yango nazo kobenga yo Deswegen möchte ich dir sagen, nakoleka mbango na genèse chapitre In- 7 zu 1. Moses 7, na verset 1 ti ya 9 1 bis 9. moto adoci akotanga yango. Dann sagte der Herr zu Noah, geh nun mit deiner ganzen Familie in die Arche, denn ich habe mir die Menschen angesehen. Du bist der Einzige, der noch vor mir bestehen kann. Nimm von allen reinen Tieren je 7 Paar mit in das Schiff und von allem Unreinen nur je ein Männchen und ein Weibchen. Bring auch je 7 Paaren von allen Vogelarten mit. So können die verschiedenen Tierarten nach der Flut weiter bestehen und sich wieder auf der ganzen Erde vermehren. Nach einer Woche, dann werde ich es 40 Tage und 40 Nächten regnen lassen, damit alles Leben auf der Erde vernichtet wird, das ich geschaffen habe. Noah befolgte alles genau so, wie der Herr es ihm befohlen hatte. Er war 600 Jahre alt, als die Sintflut über die Erde hereinbrach. Noah und seine Frau und seine Söhne und Schwiegertöchter gingen in die Arche, um sich vor den Wassermassen in der Sicherheit zu bringen. Sie nahmen die verschiedenen Tierarten mit, die reine und die unreine, von den Vögeln bis zu den Kriechtieren. Paarweise kamen sie in das Schiff, jeweils ein Männchen und ein Weibchen, so wie Gott es angeordnet hatte. eloko etushe ngai na komedite na livre ya genèse 7 oyo Als ich dieses Buch 1. Genesis 7 meditiert habe, soki otali na histoire oyo ya deluge wenn du dir die Geschichte anschaust ya deluge von Delis, okomona ke seigneur nzambe atindaki noa te akende koevangelize Gott hat Noah nicht dazu geschickt zu evangelisieren, me atindaki noa akende kozwa banyama. aber er sandete ihm, um die Tieren zu holen. eza komonisa biso ke Es zeigt uns, nzambe amonaki vraiment bato ya génération ya noa bazwaki grâce oyo te lelo biso toza kozwa meme na nzela ya youtube oyoka évangile. es zeigt uns, dass die Menschen zu der Zeit von Noah nicht dieselbe Gnaden erhalten haben, wie wir heute zum Beispiel durch YouTube-Videos die Evangelium zu bekommen. mais Aber atindaki noa akende kozwa banyama. er sandete Noah, um Tieren zu sammeln. eli koloba biso nini? Was sagt uns das? donc nzambe amonaki vraiment ke bato bazalaki amonaki vraiment méchanceté ya bato Gott sah die Bosheit der Menschen, yango atindaki amonaki ke malamu asauve banyama. deswegen sah er es mehr wert, er sah es wertvoller, Tieren zu retten als Menschen. nzambe atindaki noa akende zwa banyama couple mpo baconserve race na bango. Gott sendete Noah, dass er die Tiere in Paarweise sammelt, damit sie erhalten bleiben.
donc na bato nzambe akonservaki kaka famille ya Noa. Von den Menschen hat er nur die Familie von Noah bewahrt. C'est triste. Das ist sehr traurig. Soko tangi yango Wenn man das liest, j'ai mal es tut à weh. supporter. Mais lelo nzambe asali grâce. Aber heute haben wir die Gnade, Toi yamba Yesu Christ. dass jemand Jesus als seinen Herrn und Retter annehmen kann, Po ozala sauvé. damit man gerettet wird. Ozala sauvé na Damit man liloba. gerettet wird durch Mais das bato Wort. tolingi tozo kointeresse Aber wir évangile. interessieren uns für das Evangelium nicht. Nazongi place ya banyama. Wir gehen zurück zu den Tieren. Ntango Noa akendaki koevangelize banyama, Als Noah zu den Tieren ging, um sie zu evangelisieren, banyama batosaki. die Tieren gehorchten ihm. Batosaki Noa. Die haben ihm gehorcht. Mpo nini nzambe amonaki mitema ya banyama ezalaki disponible mpo bazala Weil sauve. Gott gesehen hat, dass die Herzen der Tiere bereit waren, um errettet zu werden. Mais amonaki mitema ya bana ya bato ya génération ya Noa te bazalaki disponible te mpo Aber bazala die sauve. Menschen in der Zeit von Noah, deren Herzen waren nicht bereit, um errettet zu werden. Noa akendaki epai ya banyama. Noah ging zu den Tieren. eloko etushaka ngai Was mich sehr berührt in der eza na Geschichte, banyama moko très sévère, es gibt sehr gefährliche Tiere. mais bazalaki sumi na Aber évangile ya Noa. sie haben Noahs Evangelium gehorcht. Mais na ngai évangile oyo ngai nazoteya Aber ngai das zero, Evangelium, das ich verkündige, ngai zero. ich null. Est-ce que oza kokwaka na yango bi Glaubst ondimi du na yango daran? Glaubst du an das, was ich sage? ke nzambe alingi ozala sauve Dass Gott will, dass du errettet wirst na nzela na ngai durch mich? na liloba oyo nazoteya yo, Durch das Wort, das ozwa ich dir yango predige, otia yango na dass du es misala ke nimmst ozala und es sauve. Annimmst und davon lebst und errettet wirst. tozongi epai ya Wir banyama, gehen zurück in Tieren. nyama lokola lion Ein Tier wie ein Löwe. babengi roi ya Das ist forêt. König der Tiere. Noa atelami liboso ya Noah roi de stand sauve, wahrscheinlich vor ihm. alobaki makambo mingi Aber te, er hat nicht viel gesagt. alobi na ye kaka lion, Er sagt nur monsieur Löwe. lion na madame lion, Herr Löwe, Löwin. nzambe alobi na ngai Der Herr hat zu mir gesagt, nazwa bino Ich soll euch nakotisa bino na ashe mpo te und er nasauve soll in die bino. Arche reinkommen, damit er gerettet wird. Lion alobaki nini na Noa, Was hat der Löwe zu Noah gesagt? aexposaki na Noa. Was hat er zu ihm gesagt? Lion alobaki ke Noa ndenge omoni nga boye naza roi, Der Löwe hätte sagen können, du, ich bin König. natambolaka kaka beplace nyonso tu te, Ich gehe nicht überall hin. nazalaka place nyonso tu Ich te, bin nicht donc überall. mpo na ya nakota na Damit ich- arche na yo Damit ich in eine Arche reinkomme, lifo otanda tapis dann musst rouge. du vielleicht einen roten Teppich Lion ausrollen. andimaki, Lion aposaki biloko wana place ya Noa te. Er hat nicht diese Anforderung an Noah gestellt. Lion atosaki monsieur Lion na madame Lion bakende epai na Herr Noa, Löwe und Frau Löwen haben Noah gehorcht und sind in die Arche bakotaki gegangen. na ashe Sie sind in die sans Arche gegangen, imposition. ohne sich zu stellen, dagegen zu stellen. Mais yo sikoyo nga so naye koprêche Aber évangile ich, wenn ich mit dem Evangelium komme, okoloba na nga ke yo oza nul, kannst du sagen, ich bin ein komodo Null. de gens ke ser Du bist zero, schon eine Schwester ngai Null. nazali Ich bin intellectuel, intellektuell. okondima ngai Du te, wirst mir nicht glauben. okondima ngai Du wirst te mir nicht parce que glauben, naza zero. weil ich Mais null ozobosana eloko nazoyela Weil du yo vergisst, das, grâce was à ich hier Jésus komme. Christ epai na yo, Mit dem, was ich hier komme, ist die Gnade Jesu, mpo tozala sauve. damit du gerettet wirst. Mpo te soki mai eye lelo Weil wenn das Wasser kommt heute, okokufa, wirst du sterben. lelo mai te, Heute ist nicht mpo das te Wasser. Seigneur alobaki akoboma lisu mokili na Weil mai der Herr hat te, gesagt, er will die Erde nicht mehr mit Akoko Wasser pesa yo erlösen. malade. Es kann oyo Krankheiten okoki kommen, kokufela. woran woran Es- du sterben kannst. Est-ce que osoyambi Yesu Christ comme Hast du Seigneur Jesus schon sauveur? als deinen Retter und Erlöser empfangen? Okoki kokufa neti Du kannst bato ya génération ya Noa Wie bakufaki, diese Menschen von der parce que Generation boye Noah, évangile ya ser zero, weil du das Evangelium von Schwester Alobi- Null nicht angenommen hast. obi oza zero oza na valeur te na Du sagst société. mir, du bist ein Null, du hast keinen Wert in der Gesellschaft. Mais nazoyela yo na travers na grâce à Jésus Christ Aber ich bringe dir die Gnade Jesu, osaisir yango. dass du es annimmst. Na ye na histoire wana nayaka na de nyama, In dieser Geschichte komme ich mit 2 Tieren. na ye mpasi ya éléphant, Jetzt kommen wir zum Elefant. aza nyama moko Es ist ein Tier, différent ya banyama nyonso. der unterscheidet sich von allen anderen Tieren. Position na ye déjà Seine Statur eza difficile à reprocher yango. ist schwer, um ihm nahe zu kommen. Excusez nazalaka na 3 nyama pardon. Es gibt 3 Tiere. Donc na ye sikoyo na lion, pardon na ye na éléphante,
ntango Elefant, elefante ntango noa akendaki liboso ya als elefante Noah vor dem Elefant stand, abine monsieur elefant na sagte madame Herr elefant Elefant und Frau Elefantin. nzambe alobi na ngai nazwa bino nakotisa bino na arche mpo na conserve race na bino Gott sagt, ihr sollt in die Arche reinkommen, damit ihr erhalten bleibt. estce baimpozaki mpasi ya Haben noe sie sich nur gestellt. parce que ndenge bazali wana bakobala no Weil yo wie deja sie oza geschaffen pete sind. ozali boye epai na biso Sie hätten sagen können, du bist klein für uns. biso tozali boye Wir donc sind, toza na wir temps sind mpo na yo mächtig. te Wir haben keine Zeit für dich. mais noa akoki oloba na bango kaka nayeli bino évangile grâce ya nzambe ndenge ngai nayeli yo grâce ya jésus Aber christ Noah hätte sagen können, ich komme im Evangelium Gottes, mit der Gnade Gottes, wie ich es heute euch bringe. na oyo ya grâce ya jésus Durch christ die Gnade alors Jesu. éléphant azalaki soumis So der Elefant hat gehorcht. soki aepozaki epasi ya noe Wenn er sich nur gestellt hätte, noe nayebi arepetaki kaka ke nalingi nzambe alobi bokota mpo te boconserve race na Noah bino hätte sagen können, ich möchte, dass er reinkommt, damit er erhalten bleibt. alors bazalaki soumis So haben sie gehorcht. yango bakotaki na noe Deswegen waren sie in der yango Arche. biso tomona bango ti lelo Deswegen haben wir sie noch heute. toye na troisième Wir nyama kommen zum dritten Tier, girafe eine Giraffe. azali déjà engambe Sie sind groß. ngai nabengaki top modele Ich nenne sie Topmodel. totali batop modele ya mokili Wir schauen uns die Models von der Welt an. estce balingaki andimaki amikitisa Würden sie sich so erniedrigen? ngai lelo namemi bino neti ngai noa girafe liboso na ngai Nehmen wir an, ich wäre Noah und Giraffe vor mir. nayepa monsieur girafe Ich komme zum Herrn na madame Giraffe, girafe Frau Giraffe. nalobi na bino ke Und sage, nzambe alobi na bino alobi na ngai Der Herr hat mir gesagt, nazwa bino nakotisa bino na arche na ngai mpo te boconserve race na ihr sollt in bino die Arche gehen, damit ihr erhalten bleibt. girafe akoloba na ngai boye Giraffe hätte sagen können, omoni ngai noa du siehst mich nur, naza géant ich bin groß. yo oza na se na Du ngai bist so klein von mir. oza na valeur te Du epai hast na keinen ngai Wert von mir. omoi ngai nde nazali Du siehst, wie ich dabord geworden natalaka biloko ya mike mike te neti yo noa Ich sehe nicht, erstmals, ich sehe nichts Kleines von mir. naza kutu na temps mpo na Ich yo habe keine te Zeit für dich. yango naza kutu naza nde nalobi naza kutu na temps epai na yo Ich te habe keine Zeit für dich. nakokota epai na yo Ich te werde nicht bei dir nakokota rein, na in deine arche no Arche te reingehen. tana okingo na ngai ndenge Schau erst ezali mal meinen Hals, na wie lang arche das na molai ya porte ya Und arche wie na yo groß die Tür von der Arche ist. nakoka kutu te Ich passe da donc nicht naza na rein. temps te Ich habe keine Zeit für dich. ngai noa Ich nur. nazongisili girafe Ich will ihn sagen. girafe Girafe, nalobi na yo ich sag mpo zu te dir, nzambe alobi na weil nga der Herz mir nakotisi okota na arche mpo te Sag mir. oconserve race na yo Du sollst in die Arche reinkommen, damit du erhalten wirst, damit deine Rasse erhalten bleibt. soki otosi ngai te Wenn du nicht horchst, okokufa wirst du race sterben. na yo mpe ekoresiste Und lisusu te deine Rasse wird es nicht mehr geben. girafe atalaki Und Giraffe hat geschaut. alobaki na noa te bao te esala lisusu arche ya Dann molai hatte ich gesagt, bau eine größere Arche oder eine höhere Arche. na image na ngai In meiner Vorstellung, mpo te girafe akota na damit arche die Giraffe in die Arche reinkommen, amikitisaki müssten die sich erniedrigen. makolo ne deja eza milai Die haben schon lange Beine. Sie afukamaki müssen sich kino ezalaka klein molai tun. Sein Hals ist groß. amikitisaki Er müsste sich klein amikitisaki machen. Du musst den Hals amikitisaki runter machen, kino Bis akota er- na arche ya bis er in die no Arche reinkommen könnte. mpo te aconserve Damit er erhalten bomoi bleibt, damit er sein Leben erhält. yango elingi na ye na evangile okoloba na yo Dieses Evangelium heute, den ich heute gebracht habe, keke swa ndenge ozali egal wie du bist, na banyonso oyo ozali in na alles, yango was du hast in der Welt, na monene oyo ozali na in der yango Größe, den du hast, ngai zero ich null, naye koloba na yo sage ke zu dir, mikitisa mach dich klein, mpo te damit osaisir grâce à du jésus die christ Gnade Jesus erhalten kannst. grâce à jésus Die christ Gnade von Jesu eza na liloba na ist ye in seinem Wort. na jean In chapitre Johannes 3 6 3, 6, na livre ya apocalypse in der 3 Apostelgeschichte 3, apocalypse Offenbarung 3 20 3, 20. je tiens à la porte Ich klopfe an der Tür, je frappe ich klopfe. si tu ouvres Wenn du öffnest, je entrerai komme ich rein je souperai und ich werde da sein zo avec moi mit dir. est-ce que olingi jésus akota na bomoi na yo? Möchtest du, dass Jesus in dein Leben reinkommt? soki ondimi ye te Wenn du ihn nicht annimmst, okoperte wirst du verloren gehen. ndenge bato ya génération ya noa Wie die Menschen basepelaki von der Generation von Noah. soki ondimi ye Wenn du ihn annimmst, akokota na bomoi na yo wird er in dein Leben reinkommen. akochange bomoi Er wird na dein yo Leben verändern. aza na posa topesa ye eloko Er möchte, dass wir ihm was geben.
kaka motema na yo Nur unser Herz möchte er haben. yango atikaki trône de gloire Deswegen hat er seinen Thron verlassen, mpo taya kosauve yana damit wir errettet werden, afin kozwa bomoi na se damit wir ewiges Leben erhalten. posa ya jésus christ Das Verlangen von Jesus oder das, was Jesus möchte, yango wana ist das. jésus christ yango naye kopesa Das ist, ich gebe dir Jesus. eske ondimi yango Nimmst du ihn an? soki ondimi Wenn du yango ihn annimmst, loba amen sag Amen. alleluya naye na poko wana lelo na evangeli oyo Am heutigen Tag komme ich mit diesem Evangelium, parce que tozovive na temps ya suka weil wir leben in den letzten Zeiten. lelo Heute, soki oyoki liloba na wenn du ye sein Wort hörst, saisisse nimm's an. parce que oyebi te oyo ekokoyelo na ine ya Weil du dita weißt nicht, was in einer Stunde sein wird. oyebi te oyo ekokoyelo demain Weil du weißt nicht, was morgen sein kann. baoyo baswaki corona Die, wo Corona hatten, bayebaki te oyo die ekokoyela wussten nicht, was passieren wird. yango naye na liloba oyo Deswegen bin ich mit diesem Wort gekommen. nzambe ya lola Der Herr im Himmel apambola yo segne dich, soki osezi wenn du es yango angenommen hast. tokopriye nga na Werden yo wir zusammen yango beten. soki olobi ke nazalaka chrétien Wenn du sagst, ich bin Christ, naza na religion na ngai ich habe meine Religion. c'est vrai Ja, nandimi yango ich nehme es an. estce ozotambola ndenge jésus christ alingi Lebst du dein Leben so, wie Jesus es ozwa will? jésus christ otya na bomoi na ye Ist Jesus in deinem Leben? soki oza na ye oza na Wenn du, mit religion ihm, na ye wenn du in seiner Religion bist, wenn du mit ihm bist nano otya ye na bomoi na yo und er ist te noch nicht ein Teil von deinem nalingi Leben, yo ich oyamba möchte, dass yesu du ihn heute annimmst, elongo na ngai gemeinsam mit mir. toprie Lass uns beten gemeinsam. soki ozwa position olingi kozwa Nimm Position ein, wo du dich zurechtfindest. position ya bien ya motema na yo epai na nzambe Die richtige Position ist dein Herzenseinstellung, ofongolila ye dass motema du na dein ye Herz ihm gegenüber öffnest, akota dass er reinkommt. ndenge elobi na jean 3 Wie es in Johannes 3 steht. dieu a tant aimé le monde Gott hat so sehr die Welt geliebt, il a envoyé son fils dass unique er seinen einzigen Sohn geschickt hat, afin que quiconque croise à lui damit jeder, der an ihn glaubt, ne périsse pas nicht verloren geht. pour ça ya jésus christ Das ist das Verlangen von Jesus, osopere te dass du nicht verloren gehst. tokoprie Wir werden ngai na yo beten zusammen. olobi elongo na ngai Gemeinsam wiederhole diese Worte nach mir. jésus christ Jesus Christus, nandimi yo ich nehme dich an comme seigneur als mein Herr, comme sauveur na als ngai mein Retter. oyaki na Du mokili kamst in diese Welt, mpo te osauve ngai damit ich errettet werde. na grâce na yo grâce nde na yo Durch deine Jésus. Gnade, yango ezosala ngai das macht, dass ich am Leben na bin. vivre Dass ich am kino Leben bin lelo bis heute. yango nafongoli motema na Deswegen ngai öffne ich mein Herz, okota na motema na ngai reinkommst in mein Herz, otambola elongo na dass du mit ngai mir Tozala- gehst, tozala elongo na dass wir ngai gemeinsam sind. na nkombo na Im yesu Namen kristo Jesu. ngai na priere Ich bete. seigneur jésus j'abandonne tous ces gens qui vont suivre cette vidéo Herr, ich lasse qui vont suivre cette vidéo, qui ont accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Prends-les comme des petits-enfants, comme des bébés, qui vont commencer les nouvelles vies avec Jésus-Christ, qui vont marcher avec Jésus-Christ, que leur vie soit changée, que leur vie soit transformée, parce que c'est toi, le transformateur de la vie. Personne ne peut dire pour toi-même qu'il a accepté Jésus-Christ. Il est capable d'être chrétien sans être avec Jésus-Christ. Pour cela, Jésus, j'ai dit, tous qui vont t'accepter, Seigneur, entre dans leur vie, marche à leur vie, change à leur vie, qu'ils soient changés, qu'ils soient transformés, que l'amour de Jésus puisse rentrer dans leur vie. S'ils sont malades, Seigneur Jésus, guéris-les de leurs maladies. S'ils ont des problèmes, c'est toi la réponse de tout problème. Si les docteurs ont dit c'est fini, c'est vrai, les docteurs ont dit sont des hommes, mais Seigneur Jésus, c'est toi qui as vaincu. Si la croix, tu as dit tout est accompli. Tout accompli sur la croix. Tu as porté nos maladies sur la croix. Tu as porté toutes nos difficultés, tous nos problèmes de finances, tous nos problèmes de chômage, tout ce que nous avons. Seigneur, tu as vaincu ça à Golgotha. Pour cela, j'abandonne tous qui ont accepté Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur. Seigneur, pour voir leurs besoins manifestés dans leur vie, ceux qui ont perdu le travail puissent trouver le travail, ceux qui ont perdu les familles, qui puissent encore se réunir dans leur famille.
Par le nom puissant de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Ainsi j'ai prié. Amen. Amen. Tosuki awa. Wir sind fertig. Ke nzambe apambola bino. Der Herr segne euch. Tokomona na susu. Wir werden uns beim nächsten, Na video mosusu. beim nächsten Video wiedersehen. Tokointerprete yango surtout na monoko ya Wir Deutsch. werden es nochmal auf Deutsch übersetzen. Amen. Amen.